No kawg, nyob zoo na, thaij kuv cov nplai rau nej saib os. Cov no ces yog lawv xaj kuv ua rau lawv xwb os. Tag nrho yog 200 mev na, 20 pob xwb. Tiam sis nws muaj 200 mev nyob rau hauv no lawm. Ib pob li no ces 10 mev nyob rau hauv. Ib pob no yog nej rau khaub ncaws ces tau li, nyob ntawm nej cov khaub ncaws rau seb nws puas ntau yom. Tsis ntau no ces laib peb ce thiab na. Yog khaub ncaws rau ntau no ces ob ce, tau thaj tsam ob ce nyob rau hauv. 10 pob yog cov tsib xis no, ho 10 pob ces yog cov plaub xis pem toj no. Leej twg xav tau ces xaj tau na, xaj pais rau Thaib teb los laib, xaj mus Amelikas los laib os. Kuv xa rau nej los yeej tau, yog nej xav tau ces xaj mam li order ua rau nej na. Order ua tshiab los laib na cov no na. Cov no twb xaj kuv twb ua tau ob thiv no los tsis khoom ua kiag li os. Tsis tau tes ua li, muaj me nyuam thiab ces ua laib qeeb qeeb tsis tau li siab xav li. Thaij me ntsis no rau nej saib. Muab coj los npaj ntim xaj xwb. Ntawm no tsis tab tom tais ib co ntawm no. Tseem tais xaws cov plaub xim lawm xwb na zaum no. Yog muaj leej twg xav tau cov tsib xim los mam xaws nrog rau cov xiav xiav pem no. Nyiam xim twg los yeej xaws tau, nej nyiam cov xim txawv no los tso tau ib yam nkaus na. No ces yog kuv cov ntaub ua nplai yom, yog leej twg xav tau cov xim txawv li no mus rau cov xim zoo li no los yeej ua laib thiab. Xim xiav kaj los yeej tau thiab, xiav kaj no yom, tsis tshua muaj neeg ua ces kuv tsis tshua yuav ces twb tas na. Leej twg yuav ntaub los kuv muaj ntaub thiab os. Cov ntaub no kuv yuav ib tug ib tug no ces kuv yeej muaj ua me thiab. Ntawm no kuv tab tom xaws lub no twb yuav tas, no thaj tsam tau plaub tsib mev thiab. Tsis tab tom xaws cov ntawm no. Kuv rub tus nplai rau nej saib os. Cov no cov nplai nws tsis yog cov mos mob thiab, nws ntxhib tsawv yom. Nyob ntawm 15 tug nplai thiab 16 tus nplai na, toj 13 na. Ces yog leej twg xav tau no ces nej mam li sau ntawv rau kuv, xaj kuv ua rau nej os. Kuv ua rau kuv siv thiab ces kuv tseem npaj ua cov ntawm no rau kuv siv. Ces yog leej twg xav tau los kuv muab nws tais ua ib pob tawb ib pob tawb yam, pob tawb pob tag yom, tais li no cia ces hnub twg yog nej xav tau ces kuv xaws kiag xwb. Ces kuv tab tom xaws cov no rau kuv siv tso. Tais ob lub pob tag xaws thiab lub no xaws kom tas lub no ces kom laib rau kuv siv ces kuv xaws muag rau nej xwb na. Yog tias muaj hauj lwm lwm yam no ces ntshe yuav ua lwm yam thiab lauj. Xaws tau ib tog hli no ces yeej yog tias tsis laib ua lwm yam ces laj laj xaws kawg li thiab os, tab sis mas yog tias nej xav tau los yeej tseem xaj laib thiab os. Ua cov no tag ces mus thaiv paj ntaub lawm xwb os. Mus thaiv kuv cov paj ntaub twb tiav ib co thiab ces yuav mus thaiv lawm xwb, ob peb hnub mam rov qab los ua dua. Xaws tas cov ntawm no na, ces nej xaj ces kuv ntiav lawv tais tsuag tsuag ces mam li xaws. Yog thaum tais tau ces kuj xaws tsis qeeb, nws kuj xaws tau qig thiab na yom. Tsis qig ces yog thaum tseem tais lub no, tais nyuaj nyuaj na, tais mas nyuaj tshaj plaws li os, ntau ntau li no mas nej ntsia mas zoo no tab sis ua mas nyuaj tiag tiag li na. No mas tais ib lub zuj zus xwb os, cov no suav ib lub zuj zus xwb tiag tiag li os. Hauv no ces los los nag kawg li, nyob tsis tais nplai lauj. ua tej niag hauj lwm no xwb tsis zoo mus tawm rooj sab nraud li no. Thaij me ntsis li no rau nej saib xwb os. Ces tsam no ces yuav muab cov no ntim mus xa xwb lauj. Nyob zoo nej na, yog leej twg xav tau ces sau ntawv rau kuv, order xab kuv mam li xaws rau nej. Lam los tsom me ntsis no rau nej saib. Sab kawg li, tag cov no mas yeej sab tshaj li ne. Nyob zoo nej na.